Marcos Kapitulo 1. Ing kamumulan ng Ebanghelyo ng Hesukristo ay anak ng Diyos. Nung makanano'y makasulat kang Isayas a manulat, o ini, ipabalke ing tubod ko mumuna king harapan mo, bang isadyane ing dalan mo. Ing swala ning metong ako kulait king ilang, isadyaye ing dalan na ning Ginoo. Tuliran nyo la, dingke ang daklat. Di natang yaywan, maming nyadya king ilang, at panaral na ing binyag king pamanisi, ang makapatawad king kasalanan. At linwal langan kaya ding mabilog ng labuad ng Judea, at ding hanggang karin Jerusalem, at bininjag nala king ilog ng Jordan, papasyagda ing karelang kasalanan. At iwan makaimalan niyang bulbul kamelyo, at atin niyang babat abalat king kayang awakan, at mamangan niyang durot ampon pulot panilan. At penaral na, nga na, datang niyang tutukoy kanako, in lalo pang mayupaya kanako. Ay ako bagay amang dukong kalag, karing talira, din kayang sapin. Ako bibinyaganda kayo king danom, dapot ya, binyaga na kayo king Espiritu Santo. At milyari, tingal duwadeta, Jesus ibatya Nazaret karin Galilea, at bininyag niya namang Juan king Jordan. At kanita muring sasakay aking danom, ikit nang mebuklat bigla ding banwa, at ing Espiritu, amig anyong patipati, kukuldas siya tulid na. At dinatang ing suwala ay ibat ka rin banwa, ikay ng anak kong kaluguran, at tsukeka ing tula ko. At agad ding dela ng Espiritu king ilang, at karinya king ilang, apatapulong aldo, tikswaning Satanas, at abere ding lasip amalyab, at si Wande ding Angeles. Inyang hiwan may sukul ne, ni balik ya Galilea y Jesus, panaral na ing Ebanghelyo ng Diyos. At sasabyana, metupad na ing panahon, at linapit na ing kayarianan ng Diyos. Sumisi kayo, at maniwala kayo king Ebanghelyo. At inyang dadalan niya king lele ning dayat malat ning Galilea. Ikit na Simon at Andres a kapatid ng Simon. Ababaldugde ing karerang lambat king dayat malat. Uling ila, mamalakaya lang. At sinabi na karelang Jesus, tuki ko kanako, at gawanda ko ang mamalakaya karing tao. At kanita mo rin, likwando ding lambat da, at tinukila kaya. At milaw tiyang ditak, ikit na Santiago ay anak ng Zebedeo, at Juan a kapatid na. Detiman at iluking karelang bangka, lalarinan do ding lambat. At kanita mo rin inahos nala, at ila likwandeking bangka ibarang Zebedeo, akaya bera ding ipus a makikiupa, at tinukila kaya. At linubla ka rin Capernaum, at kanita mo rin kingaldo na ning Sabat, linubya king sinagoga, at tinuruya. At mi papamulalala king kayang ituturo, uling tiro nala ang timong makikayupayan, at eanti ding eskribas. At kanita mo rin, ating metong matawag ing karelang sinagoga, ang maki-espiritong marinat, at iti, sikan na ing suwala na. Nga na, nanong pakialam mike ka, Jesus ataw Nazaret? Di natangkabang lipulan mo kami? Akikilala ra ka nung ninuwi ka, ing banal na ning Diyos. At sabiana ning Jesus, nga na, magtahimik ka at luwal ka kaya. Ating espiritong marinat, pepagalgalane at gugulisak yang masikan, at linuwal ya kaya. At mi pamulalalangan, nano pata, pitatuanda, ngara. Nano iti, neto nga bayong turo iti, makiupaya yang mumutos, pati karing espiritong marinat,
at pamintuande. At agad-agad, ing kabantugana, mi bulalag karing hanggang kakarinan ang makapatulog king Galilea. At agad-agad, inyang linwal no king sinagoga. Lilod laking bale ng Simon at ni Andres, abe nalay Santiago at Juan. Ating katuwa nga ng babaeng Simon at yaking pagkeran, malalagnat ya, at kanita mo rin sinabi rakeya. At linapit ya, at tela na gamat, at tela kadne, at likwane ning lagnat, at sinuyo ya karela. At pangagat panapon, pangalbog ning aldo, dadalaro kaya di hanggang sakitan, at dingating demonyos. Ating mabilog a syudad, may tipon king basbol. At pepa kaya pa nala, ding dakal a makiyamiyaliwang sakit, at pepalwala nala ding dakal a demonyos. At enoburing pahintulutan man yabi ding demonyos, uling niya, aki kilala re. At maranon a maranon, maluwat pa bayo mayabak, mi bangon niya at may koya. At mineya king meto nga karinan ay ilang, at karin niya may nalangin. At si Simon at dingabe na ginukila kaya. At ikit de, at sinabi ra kaya, ding sabla panintunan da ka. At iya sinabi na karela, tara, umeta ka ring nayon at karing kasiping abalayan, bako namang manaral ka rin. Uling king antikaniting bage, inya mineko keti. At linubya karing sinagogas da king mabilog a Galilea, manaralya at papaluwal demonyos. At linapit siya kaya ing metong ang makisakit lepra, magamwamuya at sisiklarwane, nga na kaya, nung buri mo, alinis mo ko. At king pangalunos ng Jesus kaya, gewang ne inggamat na, at inapis ne, at sinabi na kaya, buriku, luminis ka. At kanita mo rin, likwanin ning lepra, at melinis siya. At penabili na ning matalik, at kanita mo rin, pepalakwani. At nga na, lawan mo, emo pa niya biyan kaninuman, nung emako ka, pakit ka king saserdote, at mahin ka king pangalinis mo, antimoing inutos ng Moises, bang mipatutuan karela. Dapot siya inyang milakone, migmula ning binang may malita, at bilalag na ing milyari, ay niya Jesus, ene milubbulalag king syudad, nung migbili karing karinan ay lang, at daratang lakeya, iba't king hanggang karinan.